Gledaj dubinu! Gledajte manču! Dobro, Gitko, Gitko, ne žuji, ne žuji! Tu, tako, vidi vas, vas imaš tu! Dobro, dobro, dobro je! Moja brežu tamo dide! Dođi, pomiri ovde, pomiri ovde! Ajde, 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 ajde još malo! Pa sad, ne treba! Nešo, primi, nema svidje oko tebe, sine! Ajmo, Gitko! Ajmo, Dačo, ajmo, Dačo! Maske, maske! Bliže, Lado! Dobro, dobro, ajde, ajde! Tako, nastavi vas, samo Gicu pomeri. Dačo, Dačo, Dačo. Dačo, blizu do njega, da. Samo nastavi, Pećo. Loptu, samo loptu, gledaj. Ajmo vas to pogledaj, tog desetku. Za njim! Ajde Neško, ajde Neško, još malo si, najmo još par minuta. Kreći gore, ajde bez lopte, krećite bez lopte. Još! Tako, do noge, vidi glavu. Da se zabavljate tu po sredini, daj konkretno da budemo gol da damo. Ajde, ajmo, zastavi. Sale, sale.